Быйыл биһи Саха сиригэр автономия сүүс сылын бэлиэтиир чэрчитинэн биһиги классик суруйааччыбыт, поэппыт, фольклориспыт Алексей Алексеевич Кулаковскай 145 сааһын бэлиэтиибит. Алексей Алексеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Бүлүү куоракка үс сыл кэлэн хаһаах оскуолатыгар учууталлаабыт, бэйэтин билиитин-көрүүтүн уонна айымньытын биһиэхэ хаалларбыт киһи буолар. Бүлүүгэ Ильяс Кулаковскай төрөөбүтэ. Онон биһиги Афанасий Афанасьевич Романовтыын Саха сирин үтүөлээх скульпторын кытта, худуоһунньугун кытта эрдэ кэпсэппиппит. Уонна бүгүн биһиги бу музейбытыгар Үтүө күнүнэн. Бу аҕам Романов Афанасий Афанасьевич народный худуоһунньук. Бүлүүгэ, куорат Бүлүүгэ бюст Алексей Алексеевич Кулаковскай бэлэхтиир.